Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2018-2027 ҫулсем Раҫҫейре ачалӑх вунҫуллӑхӗ ятпа иртеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре те нумай ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ 1258 ачаллӑ ҫемьене шута илнӗ. Вӗсене пулӑшса пыракансен ӗҫне кӑтартакан, профилактикӑпа тимлекен пур пая та пӗрлештерекен электронлӑ платформа тумалла. Ҫул ҫитменнисене яланах сӑнаса тӑмалла, ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышне кал-кал ӗҫлесе пыракан пӗрлешӳсене кӗртмелле. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Канашӑн черетлӗ ларӑвӗнче нумай ыйтӑва хускатрӗҫ. Ача-пӑчаллӑ ҫемьесене республикӑра пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачасемшӗн 74 енпе тӗрев укҫи параҫҫӗ пулсан, вӗсенчен 17 пулӑшупа сусӑр ача пуррисем усӑ кураҫҫӗ. Паянхи ларура сывлӑх енчен хавшакрах ачасем ҫинчен те калаҫрӑмӑр. Вӗсене канма, сипленме, мӗнле условисем туса пани ҫинчен тӗрлӗ енлӗ ведомствӑсем каласа кӑтартрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗнче тата Чӑваш Республикинче вунӑ ҫуллӑх ачасен программи йӗркеленсе ӗҫлесе пырать. Чӑнах та пирӗн республикӑра паянхи кун ачасене вӗренме, канма, сипленме, пӗтӗм енчен аталанма, тӗрлӗ енчен аталанма тӗрлӗ-тӗрлӗ программӑсем пур. Сывлӑх енчен хавшакрах ачасене медицина ӗҫченӗсем пӑхсах тӑраҫҫӗ. Республикӑра халӗ 4800 ытларах сусӑр ачана шута илнӗ. 2017-мӗш ҫулпа танлаштарсан вӗсен хисепӗ 105 таран ӳснӗ. Ытларах Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле, Йӗпреҫ, Шӑмӑршӑ, Улатӑр, Куславкка районӗсенче. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче ачасене сиплессине малти вырӑна кӑлараҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнчи центрта кунсерен 150 хӗрачапа арҫын ача сывлӑхне ҫирӗплетет. Чӑваш Енри реабилитаци центрӗсене сусӑрсем валли меллӗ пултӑр тесе юсаҫҫӗ. Ҫак таранччен 11 объекта хӑтлӑлатнӑ. Ун валли 180 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗчӗккисен тавракурӑмне пысӑклатассипе, культура шайне ӳстерессипе те Чӑваш Енре ҫӳллӗ шайра ӗҫлеҫҫӗ. Паян 20 пин ытла шӑпӑрлан ача-пӑча ӳнер шкулӗнче хушма пӗлӳ илет. Ку енпе республика Атӑлҫи тӑрӑхӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Паллах, хушма пӗлӳ илекен ҫуртсене тӗпрен юсассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кашни ҫул ачасен ӳнер шкулӗсене юсама пире республика шайӗнчен те, Раҫҫей шайӗнчен те укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Сӑмахран каласан, пӗлтӗр нацпроект культурӑна пула эпир республика шайӗнче ултӑ шкул юсарӑмӑр. Кӑҫал нацпроекта пула эпир Шупашкарта ачасен ӳнер шкулне юсатпӑр. Вӑл пӗрремӗш сентябрьте ҫӗнелнӗ шкул ачасене кӗтсе илме пултарать. Унсӑр пуҫне виртуальный концертный зал тетпӗр. Виҫӗ хулара вӑл виртуальный концертный залсене уҫнӑ. Алатырьте, Куславккара, кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта уҫатпӑр ҫав концертный зала. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать теҫҫӗ ваттисем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫакна яланах асра тытмалли ҫинчен каларӗ. Ачасемпе яланах тимлӗ пулмалла. Эпир вӗсене паян мӗн вӗрентетпӗр, ыран вӗсенчен ҫавна куратпӑр, тесе ку енпе тата та ӗҫлемеллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.